din lavau de pego mal sotto l'icolo di bau. Entre le monto da valle y a des vignes che fangao. Otro fe sotto l'icolo y a vesies de gomagnin. Qui cougue mita folle li fait de chasse que matin. Din ligres, cam vendres, veges plus de bruit sonado. Din ligres, cam vendres, es de vigno que veges. Pancavadin lu campestro li chagu a quatre miau. L'auterem pied este mestre, chose sont des bons maillots. Préfiguer des cibag et que l'ouvre pur montor segveo. Sur des bons plans d'Amérique, n'y c'est ton d'autres nouvelles. Din ligres, cam vendres, veges plus de bruit sonado. Din ligres, cam vendres, es de vigno que veges. Mamé Coucou! Ah ben oui, il faut que je vous dise. Mamé Coucou, c'était pas son prénom ça non plus. Erunesquinou, bien sûr. Parce que quand les gens passaient devant la maison, elle était sur son balcon, et lui, elle le regardait, celui qui passait, et qui lui disait bonjour, elle lui faisait coucou, coucou. Mamé Coucou et Gambert étaient très heureux. Et ce matin-là, Loupapé a demandé à sa femme, ce que vous vouliez. Dis Louchardi, qu'est-ce que tu veux que je sème? Oh, je savais que tu allais au jardin aujourd'hui. J'ai mis à tremper des haricots pour faire des haricots verts. C'est bon ça, hein? Mais c'est dur qu'est-ce boum, hein? Et il est parti, il a pris sa brouette, le Gambert, et Hakim, la bariote, a traversé tout le village et a monté jusqu'à son camp, hein, à son champ. Enfin, il avait clôturé son champ quand même, hein, c'était son jardin. Les gens qui le voyaient passer, ils lui disaient « Gambert, où t'es vas? Hein? Où t'es vas, Kumako? Je vais planter, hein, je vais semer, c'est le moment. » Et au jardin, il a tracé une belle ligne comme ça, un sillon, une autre, 13 en tout. Et il a semé les haricots. Quand il est parti, il a dit « La semaine prochaine, ça aura poussé, la maman sera contente. » Le lendemain matin, quand dentro du jardin, hein, qu'est-ce qu'il te voit pas? Au milieu de la rangée du milieu, un haricot, une favio qui est déjà assorti. A grilla, il a poussé, il est grand, plus grand qu'un arbre. Oh, dis donc, ça alors, à quel impego, hein? Ben, ça arrive que dans les histoires, ça, c'est dans Jacques et le haricot, et ça m'arrive à moi. Chut, je vous dirai le secret, si ça marche, si c'est bon, vous endounarai, hein? Mais la maman, quand elle a vu ces haricots, elle a dit, Boudji, c'est pas possible. À quel favio d'une trarampa di montuping. C'est vrai que la marmite est petite. Espère, a dit Gambert, je vais enlever le fil. Vous savez bien que sur les haricots verts, il y a le fil. Des fois, il n'y en a pas. Il a enlevé le fil, il l'a ouvert et a qui des dînes 13 graines de favio. La marmite, elle était pleine avec 3 graines. Hein. On garde pour demain. Ça a été vite cuit. Et la maman a dit, bon, allez, zou, papé, faut mettre à la table. Hein. Une assiette au pertu, une au perrier, et boum. Ah, qu'est-ce que c'est quoi? À passer à travers le teule. Mon Dieu, le toit, la maman a eu tellement peur, elle est tombée raide. Tout est stabani de personne, elle était évanouie. Hein. Le papé, lui, était là-haut, il voyait ça, il dit, mon Dieu, ma femme, elle va mourir. Si elle me voit comme ça, grande, elle va mourir. Faut pas que je reste là. En plus, elle avait perdu ses lunettes. Il est passé une jambe, une cambe par-dessus l'outeule, l'autre cambe par-dessus l'outeule. Et il est parti, vous savez, il est monté jusqu'au tour de Castillon, mais grand comme il était là, les gens l'ont vu. Ils lui ont dit, Gambert, dès que t'arrives, si es une gigante, lo savez, ai mangia quiconque ma fa venir grand. Il a passé les tours, puis il s'est dit, je vais aller là-bas, vous voyez là où il y a les peupliers, les pibous là. Ça c'est l'arbre le plus haut ici. Hein. Et Zana s'escondre derrière les pibous là. Et c'est là qu'il a entendu, mon Dieu que tu es grand, dit que c'est une gigante. C'est toi la lune? Tu te moques de moi? Tu vois pas ce qui m'arrive, c'est un malheur ça. La lune, c'était la lune de jour, vous savez, celle qui est grise, celle qui s'en va quand le soleil arrive juste.
Là-dedans, il y a des petits haricots magiques. À qui des dignes, podràs trobar la solution. Ta feina li farà cuire et tu li mangeràs doucement, lentement, une après l'autre. Ben, je veux bien, mais si je retourne à la maison, grand comme je suis là, si elle me voit, va y mourir de la peau. Hein? Tu voudrais pas y aller, toi? Tu s'y es pitchouné, il feras pas peau. Bon, allez, j'y vais. Et le grippé est allé jusqu'à la maison de Gamvert. Il est rentré. A trouvé la maméco. Il me disait Scamparas, mais il faut bien viser, hein. La mamie, elle l'a regardé, elle lui a dit j'ai jamais appris à jouer au basket. Et il a ouvert la bouche et zouk te scampe un pavillon. Poup, des mésis. Il baisse comme ça, il diminue. Une autre. Ouh, une carre. Oh ben ça va bien. Au bout de 7, pas un de plus, pas un de moins, il était devenu comme la mamie. Un petit peu plus grand, quoi. Et ils sont rentrés là-bas dans leur maison. Il faut que j'aille boucher le trou dans le toit. Il est allé boucher le trou du toit. Puis il a bouché le trou du plafond. Et puis ils en ont ses coups de chat. Et il a crié à la mamie, mamie, je vais te dire quelque chose. Oh, encore? Oui. Ne me demande plus jamais de semer des haricots verts, j'ai trop peur que ça recommence. Et depuis ce jour-là, plus jamais dans le jardin de Gamvert, il y a eu des haricots verts. Et cric et crac, mon compte est acabé. Et crac et cric, mon compte est fini. Diraconuse, la gamuse, vai des conseils, mais nous les aigues, dilec me fègue, son à l'espègue, que nous soulève, dada yeleo, la juine fille, c'est ce qu'agabia, mais nous jouven, que li convainc, que un des gosses, qui un riu a gosse, que van jugant, ras di dugan. M'amigo, come vai? Che si è spurisuletta, ago che li pravei, de flovan sembeli. Benette curigai, li pugneri violette, ton sourire infantuli, l'ouvegai mai esperi. Il chantait bien quand il montait sur le chemin qui allait vers le château, au temps où c'était le château là-haut, vous savez. Oh, il y a des teintes d'accord. Et elle l'a entendu. Elle a entendu venir. La princesse. La pulida princesse. Tutto lindo, fine, mince, sourisante. Et puis la duègne. Cette dame qui l'a gardée et qui s'occupait d'elle, mais qui n'était pas vieille. Elle était toute dodue, toute rondelette. Et toutes les deux, elles l'ont entendu cantar. Elles sont descendues, elles l'ont fait rentrer dans le château. Et là, il avait posé tous ses instruments et il jouait. Il ne parlait pas beaucoup. Il chantait, il jouait. Tellement bien que tous les jours, elles avaient pris l'habitude. La princesse et la duègne venaient tutti dos. Elle venait le chercher, le musicaire, mais ses instruments. Elle le faisait mettre au milieu de la cour et le badave. Faut dire qu'il était beau et jeune et qu'il jouait magnifiquement. Un jour, la princesse, Zana de veire son père et a dit « Oh, mon père, demandez-lui de rester au château. Il joue si bien. Nous ne pourrons plus nous passer de lui. » L'oreille a fait venir le musicaire et il a dit « Bon, est-ce que tu veux rester au château pour quelque temps? Ma fille, la princesse, et la duègne, son amie, veulent t'entendre. » Le jeune homme a dit « Je reste quelques jours. » Au bout de quelques jours, la princesse a eu une autre idée. Elle est allée voir son père et elle lui a dit « Mon père, il est trop beau ce musicien, il joue trop bien, je veux me marier avec lui. » Ma fille, ce n'est pas moi qui vais décider, il faut que tu ailles le voir, il faut expliquer ce qu'il veut. Elle est allée voir la duègne, mais la duègne lui a dit « Écoute, princesse,
eu também me voglio maridare e me musicaire. Ah, je ne pensais pas ça. Viens, nous allons le voir toutes les deux, et il choisira. E va che la princessa e la duegno che arriva proche lo musicaire che rentrano di giuca. E giuca. Et elle, tout y dos. Et Joaquin. Musicaire, musicaire, dit la princesse. Est-ce que tu vos marida meilleur? Oh, princesse, tu es belle, tu es jeune, tu es fine, tu es légère et douce. Mais la duegna, elle a também es pulidetto. Es tutto ridondetto, ma pulidetto. Je ne sais pas laquelle choisir entre vous deux. Pode pas causer tout seul, mais faut en avoir mon père. Mon père qui reste de l'autre côté des stands de Baus. Attendez-moi quelques jours et je reviendrai et je vous dirai qui j'ai choisi. Et le musicaire, tout en jouant de sa petite musiquette, a parti sur son chivao et met tous ses instruments. Et la princesse et la duègne se regardaient en coin. Se demandavo calo serie causido. Elles ont attendu une semaine. Une semaine es lunga. 2 semaines, 3 semaines, un mes. Au bout du mes, on monta à cima de la tour. Per veire sur le camin s'il n'y avait pas des pauses, un peu de poussière qui dirait qu'il arrive avec son cheval. Pas qu'à des pauses. Elles ont mis leurs mains devant leurs yeux comme ça, mais rien sur le chemin. Alors elles sont descendues et elles ont franchi la porte, là, la porte du rempart. Elles sont descendues sur le chemin et elles sont parties du côté de l'étang des Baux, là-bas, pour voir si le cheval n'arrivait pas. Elles en ont bien vu passer quelques-uns, même qu'il y en avait un noir, même qu'il y avait un chien avec. Mais c'était pas lui. Alors elles ont continué à avancer, avancer. Et puis, Héroulasse, la duègne a dit, princesse, princesse, arrêtons-nous chacune d'un côté du chemin. Tu d'une coustaille ou de l'autre. Elles se sont arrêtées. Mais la main est sous des yeux. Han entendu, j'arrive pas l'outil. Han vis passer à l'Ichivale. Babou, toujours pas des musicales. Seulement à force, le temps est passé et un jour il a plu. Et elles sont restées là, avec la main sur les yeux. Elles se sont pas rendues compte. Sous leurs pieds, des racines ont poussé. Elles se sont attachées au sol. Elles se sont transformées en plantes. La princesse, toute linge fine, s'est scambiado. Un plantain, savez? Un plantier. Un plantain long. Et la duègne, elle, s'est scambiado. Un plantain rond. Ma vous pouvez dire qui quand je peux vous dire quelque chose. À cada printemps, à cada prime, ouais. Toutes les deux, au bord des chemins, elles se font belles. Elles mettent sur leur tête des jolies couronnes de topaz. Si des fois le musicien revenait. Et cric, et crac, il ne vous reste plus qu'à aller chercher au bord du chemin le plantain long, le plantain lancé au lait et le plantain rond. Crac et cric, mes contes sont finis et le musicaire. Adour. Fosco musicaire.